Unyaka ka-2020 bingunyaka apho ihlabathi lifunde khona ngentsholongwane i-COVID-19. Igqugqise yatshabalalisa de yosulela abaninzi. Abo bathe baphila kuyo bazibona njengabo banethamsanqa. We have to protect others from being infected, and the more I hear about the new infections and this new strain that has come up, and we hear about people, getting infected and dying very quickly, I become really concerned about that. So the main thing is a concern for others now, because I had an antibody test, I've got some antibodies, don't know how much protection that is. It's a very thin measure of protection, I believe, but I think we have a responsibility to protect others. Odade ukwakhanya kunye nonasiphi nazo nabaphakathi kweminyaka engama-20 bona bosuleleka kumsitho wawubanjwa yokuhlaleni kwaye bathi basifunda isifundo sabo ngoku. Bendiqonda ndisegethini. It really didn't feel like izaba into egqithayo. Bendisoyika into mamba mhlawumbi the very next day ndizavele ndibe nguloo mntu uvele kwathiwa uvele waqhuleka wawa phantsi. Ingcebiso endinoba nayo kumntu oyintanga yam okanye okule age group ndikuyo is that ingaske umntu angacingela isiqu sakhe yedwa, acingele ifamily yakhe, acingele abazali bakhe, acingele nabantu akwabo. I don't think ubumnandi buyawuze buhambe completely. So it's okay to basike sihlale phansi siyeke le nto igqithe. Nanjengoko sele bengapha kwesigidi abantu abathe bosulelwa yile ntsholongwane kweli, urhulumente kulindeleke enza isibhengezo ngokuqiniswa kwakhona kwemiqathango ngelokuzama ukunqanda ukunwenwa kwale ntsholongwane. Abongile Yankis, kwiindaba ze-SABC, ndiseMonti.